Shalom. Parhaladu doho ruas ni huriata pasahatun selamat ulang tahun. Parhaladu doho ruas ni huriata pasahatun selamat hari Minggu matu sudi ruas ni huria nang tamuen nami nama dohoti par minggu di bagasan sadarion. Tuhat tama nama masu parsaurata ta para de marohana pikirata mar parsaura doho debata martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Hamuna ruas ni huria nahi naholongan di bagasan Yesus Kristus namar pungudo hitna ari minggu sadarion marningot dohok makalason dengan bahasa ni Jehovah nong pinasahna tu hita saluhuna. Puji kami mahoman mari kita perbuatan nami sadarion sajapon mahami di hadapanmu asa marolok-olok daging nantong dinami. Tapa serek madirita dia dopan ni debata aina badia do ibana jala parguguna sohatu dosan si botonasa na adong di bagasan rohata tama do pujiotna ibana di bagasan habadiaon aina badia do ibana. Kupaseret kami mandiri nami masopa bajolonnya kami sajapon mahami di bagasan hadirumi asa marolok-olok daging nang tondi nami. Atau rak mahita mamuji pasang apo Tuhani di bagasan sadani rohata di bagasan las ni roha di bagasan uduk doh seret ni rohata tapuji maibana marende mahita san bukede nomor 130 ayat sada saat rodi ayat tulu. Marhite-hite gor ni debata ama dohot gornya anak Tuhan Yesus Kristus
Dot goan itu di purbadian atau palangi doh tanoon. Amin. Haleluya. Di Tuhan debatat taido hatuawan dohot tasangapon. Dohot hamuliawan dohot haboboon. Na pahehon Tuhan Yesus, ido na pahehon dohot hita sugot alani Tuhan Yesus. Haleluya. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami nama dok muliate dohami tuho ala ditaluan hodo dosa doho tamatean marhite hamamatemi ala disodangi ho tanoman nami asa merpakirimun nama ngulu hami ala ni haheon mi dang pula bima biar hami midahamatean ai hodo ulu nami ruasmu dohami di pausat hodo hami sian hahulomon tuhati uron sian hamatean tuhang uluan atong pergugui mahami mamuji doh mangului ho ari-ari pasangapun ho di bagasan hapor siyaw na mangulu pay masahat hami tulabungmu. Amen. Mared de mahitasan bukede nomor 627 ayat sada. Patik ni debatasi hanguluhunot tadi bagasan pestata sadarion tersurat di konvensi HKBP duonom taringot tuhaluaon tahapur siai jala tahatinda kudo debatado patupa haluaon ima haluaon sian dosa sian gonggoman ni sibolis do tamatean nang sian ragam ni huaso na maralau tuhatan ni debata. Dalan majalo haluaoni ima marhite hapurseon na tinubuon ito di purbadia jala hapurseon nido dirajumi debata gabe hapitoran ni jolma ia haluaoni hamuliaon ni debata dohot hatuaon ni jolma idoi. Hataridaan ni haluaoni di ngulu ni na porsiai di portibion i mangulu na marhabadiaon na marparbuehon aka parbueni todi marhite podon taodol hodo
naswadung haluaon na asing siyan haluaon na pinatupan ni Jesus Kristus, jala Jesus Kristus sabingdo na punahalak na pinaluanay. Sibolis do hamatean, marhites yan naman adikon hariburon ni pertibion. Laos tatula do puda namadok, usaho ni jolma isa diri do namanotuhon haluaon na. Ido sahat na, atong rak mangidugu kumahitasian tuhata lahu mangulahon patik na. Alit Tuhan debata, separ gugui mahami, mangulahon hau bartu patik mi. Amin. Marede mahitasan buku ede nomor 620 sada ayat sada laos jong mahita. Ali Tuhan debata perguguna suhatu dosan para sirohana sumurung amane Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak perdosa nadang olon ro tujulun ni habang sahabadion mi manopoti jala manggukon dosa nami. Jot war sahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narway dang hu haulungi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa todi nami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubain hami dibaheni tamadu rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean salileng nileleng nai.
nama porus mahamin waeng tu asini roham na gudangi mangidu sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhuna. Saya urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak hawolongani roham si panguluhami dohot alani guar munda badiai. Ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Bigema baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Alani pangalosiot tado ubay na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatot tado iwana mabugang. Ape tu ibana pisak pisang perhitin ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Mari dihitasan buku Eden nomor 26 ayat 1. Epistel dihita di Minggu Paskah Sadarion tersurat di Yohanes 20 ayat 1 rode 10 tajahama mersorik-soring. Dungi di ari perjolu duk salpo ari sahabat lahu masih Maria Magdalena sugut dina holomi dope tanomani. Jadi di idama nang dihidat batui sian tanomani. Jadi borhat masih Petrus dohot sisian nasa denari jadi saat manasida tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di ida mapiak aka pangalilit alaidang bongot ibana. Anggoseka panaputin ni uluna dang rap dohot aka pangaliliti pulik do di balon tu ingananna. Aidang dope dia tu sinasida hatani surati nama dok ikon hehe ibana sian namate. Ima sahatna mertua dona tumanyon hatani debata jala na opeopsa. Amin.
Mari dehita sa nomor buku de nomor 715 ya sada huut mahita jongjong. Tidak ko hapursiyaw tayo so unahin na tidak ko nidong atas sa hapursiyaw di sandok portibyon ra mahito amadok au porsiya di debata jahuba ido ama pargugo na so hatu dosan na tumapalangit dohot pano au porsiya di Jesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai ima natin ubunis Maria nagabe-gabe sa to di perbadia adorang so habubuhan Ido tuhata na tumon na bernit di panghuman ni Silatus na matatartajal do ibana di hopnor silang na tutuban o toro dung ditanom na mula mangulo di are patuluhon na manaik tu surgo lahodul tu siamo ni debata jahuba amanai pergugo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tutanoon manguhumihalat na mangulo do na mate au porsea dito di porbadia Jala adong sada hurian abadia, huria hatopannya la Kristen akan abadia, dohok dihasisani dosa, dohok diatena madok, mulak mangulu sogot dagingnya halak nong mate, dohok dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gema tik namasa di huriata manipat nasta mingguan. Salom. Tabi kema jo tikting namasa di huriata di bagasan sa mingguon na perjolo goarni minggu tasadarion ima minggu pasca pertama pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus dohot topik kuasa haheheon ni Yesus atau kuasa kebangkitan Yesus. Na paduahon Pasca kedua di hari Senin tanggal 5 April 2021 pukul 10 siawib tapatu pado perayaan Pasca kedua maringanan di gereja on Asaria Mahita Madohotisa laos perayaan Pasca dua odo sikat ni pertanyaan wit napatoluhon pengembangan ibadah minggu dewasa Mardomu tu situasi perkembangan COVID-19 di kota Singkawang sekitarnya, gabe tapahatop ma patupa permingguon 2 hari di huriata, ima mamuka di hari Minggu tanggal 10 sada April tahun 2020 sada. Na perjolo ibadah perjolo marhata Indonesia pukul 7 sahat tu pukul sia uip. Na paduahon ibadah kedua bahasa Batak Toba pukul sia 30 sahat rodi pukul 11.30. Na patoluhon ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 sahat rodi walu 30 maringanan di Sopo Godang. Tetap dohita
menerapkan protokol kesehatan dohot 3M, menjaga jarak, memakai masker, dohot mencuci tangan, jalahot mahita 2 sada kursi nagajang. Papaton pelian kas Natal. Tu minggu tanggal 10 sada April 2020 sada, papungo peleo dohita haporluan tukas Natal di Huriata. Asata parade hiamma di bagasan holong niroha. Palimahon dukungan doa. Na perjolo inang nyonya es sinaga boru siregar marsahit week 2. Tu sude ruas ni Huriata saya dipadau Tuhan ma nasa parsahiton di masa pandemi COVID-19 on. Ruas ni Huria namarulang tahun siat tanggal 4 sahatu tanggal 10 April 2020 sada. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun keluarga dohot pernikahan di mingguon. Hatani Tuhan di pesalmen 30 sada ayat 6. Tu bagasan tanganmu dohu pasahat todiku nunga ditobus hoahu ale Jahoba debata ni hasitonganon. Goar-goar ni na berulang tahun kelahiran manang pernikahan suang soni nang kewangan boy mata bereng di lain di depan. Songonima tikting namasa di bagasan parhepengon di Huriata di bagasan nasa mingguon. Yang mahita. Mardongan pujian dohot hamalyateon rohami marsoba jala martangiang tuadopan mi ditikion ale Tuhan. Jala siala dengan basami nasai toktong mangaramoti daging dohotor dinami sahat ro ditikion. Ale Tuhan debata satokin nai nanek patu begion nami ma hatam na badiai na pinasahat ni naposom pasu-pasu jala pargogoy naposomi dohot parhalado dohot saluhut na ruasmi pasikok ma ale Tuhan kebutuhan ni pardangingon nang dohot partodion nami be ganup marsada-sada pasu-pasu ale Tuhan hatami na badiai gabe makorhon hasangapon di goarmu. Ale Tuhan debata suang songoni program ni Huriam sai pargogoy Tuhan pendeta dohot sude parhalado nama kobasi lihat dame na sumurung nasiakoy ale Tuhan dinalau makobasi Tuhan. Ale Tuhan debata martangyang hami tuadopamu di ruasmu nama ulang tahun apalah di tikion kelahiran nang perkawinan sai pasu-pasu jala pargogoy nasida tabai akasilas ni roha lean kebahagiaan suang soni akka pangiduan nasida Tuhan saguru tulomoni roham. Ale Tuhan debata mangido hami tuho tuadopamu inanami nyonya sinaga boru siregar na di bagasan parsahiton ale Tuhan lean hagogon dohot hamalumon nisahit asaboy hami rak marpungu di bagasan las niroha mamuji pasangap goarmu. Ale Tuhan debata mangido dope hami tuho ale Tuhan yanakon nami na di bagasan persikolan perkuliahan nang di parkarejoan na jonok nang dinadao tuho do pasahaton nami ale Tuhan asa say ho toktong na mga ramoti padau akka parmaran asa hatami ale Tuhan namian di roha nang di pikiran nasida gabe bohal di parngoluan nasida ganup marsada-sada. Tuhan debata mangido hami tuadopanmu di sude ruas kaum ina nang makobasi parmingguon sadarion lihat Tuhan hahipason marsada ni roha pargogoi sude ruas mia ale Tuhan sai marlas ni roha mamuji pasangat guarmu. Tuhan debata nami dison rodo kami mangido sian uduk
dohot serep ni rohanami, marhite-hite tangiang nami, tung jalo maale Tuhan, jala pardosa alai sai marpamua tidoho ale Tuhan saluhutna, lao manesa dosa nami nagudangi, atong mauliate madiho Tuhan, jalo matangiang namion, pangiduan namion, marhite-hite Yesus Kristus, si hokop si palua hami, nunga hami martangiang. Amin. Namangihut tabiki majolo lagu pujian na pinasa ni perwakilan sesi paropuan sian HKBP Singkawang. Laho nomu hatani tu hata marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2.
martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah madihita saluhutna. Di hamua kamanami dohot inanami hatani tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion Minggu Paskah parningotan haheheon ni tuhata Yesus sian namate Paskah parjulu. Imana tersurat di Markus 10 ayat sia rodi ayat 10. Markus 10 ayat sia rodi ayat 10. Hujaha madihita tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi songonom ma hatani tuhata. Alayang gu Jesus naung mulak mangulu sugut di ari parjulu dung ari sabati di patarida hodo dirina jumulu tu si Maria Magdalena. Sianido di pabali na julu pitu si bolis. Jadilah homai pabuah hosat waka namadongani ibana na julu akana marsak jala tumatangis. Alai dak porsiana sida naung mangulu jala naung diida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida marupa-rupa na asing. Dinalaho marhutasada nasida. Jadi dohok manasida ro mamarita hosat waka dongan nai. Alai nang nasida dang di haporsiai. Dungi muse ujuhudul nasida mangan di pataridahom madirina tu nasapulu sadai di picang ma ganggu dohot jugal ni rohana sida ala soporsea nasida dia kanaung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi ni nama mandok nasida lau mahamu tu liat portibion jamita hok kamuma berita naulii tu nasa natinopa. Na porsea jala tardidi dapotan haluaon alai naso porseai hona uhumdo. Jala matadda akana mangihut tu na porsea. Pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata na ibaru. Joputan nasida do akaulok jalanang diinum rasun hamatian dak pola mahua nasida. Ape honon nasida ma tanganna tu akana marsahit gabe malum ma hilalaonna. Ima sahani hatani tuhata. Di hamu aka amanami dohot inanami sudihita namarlas niroha di pestata sadarion totu sudah dohita adong tujuan ni nguluta. Sudah dohita punya tujuan na manguluon. Tujuan bukan sekedar cita-cita, apalagi sebatas angan-angan. Jadi tujuan ima boido honot tak golna. Mau jadi apa kita? Naing songo dia dohita. Jadi molo di hatana asing, molo di aka organisasi, lembaga, doho di aka partai, juk mau didok visina. Apa sih visi mereka? Jadi melihat sebuah lembaga, ya kita bisa melihat visinya apa, tujuannya apa, dibentuk itu untuk apa. Jadi lau songoni dohita na manguluon, margua dohita mangulu. Buat apa kita hidup? Yang pasti Tuhan tidak sembarang mencipta kita. Di top pajolmai adong do tujuanna. Molo tabukan no muse Alkitab tai Bibil tai di lembar-lembar pertama
di kitab Kejadian, di sana sangat jelas dikatakan apa tujuan penciptaan. Apa visi ni debata manopa jolma. Jadi nanti bisa kita lihat lagi. Ahadu tujuata na manguluon. Molo disuku kamu akai nang ahadu tujuanmu. Molo disukun hita akamang ahadu tujuata na manguluon. Kalau kalian anak-anak kami yang remaja pemuda ditanya sekarang, mau apa kau? Apa tujuanmu hidup? Jadi unak salah hita, adong do jolma toy masal mamanguluin na. Ay so tu dia doho, toy masal mangulu. Molo holan asal mangulu do sarupa di doho gadong. Gadong ahadu gari, gadong kawi gari kau, moli hutanami do gari kau, ubi kayu. Ay direok ko ni mangulu dui, isapatok kamu dia lamani, narong matok tanona, unang marbatu-batu ate, tubuh dui. Alay dang adok perbuena, gak ada buahnya, tumbuh si tumbuh, akarnya pun ada, tapi akarnya itu mungkin hanya segini. Alay molo gadong natutudo ibana disuan, molo dihitam manuang gadong, begas dui dibain, dipakur dope, tak kolak disolop pebuti daw. Ipakur dope baru dibain ma ditutup ma. Dengan harapan nanti buahnya segini-segini. Idupin na si pata molo mangupak buti, unak ponggol di tonga-tonga, saya songon na meduk dak dui bain. Inna peti mabuek garong nai gawe Roma garongi muncul mabuti na gajang-gajangan. Jadi akan di pasar nata berengi garong na gajangi songoni mai. Amang gajang nai nita do kan? Amang gulun nai nita. Dang rosokonino ni. Na disuat doi doho degan. Si pata bulung nai, bona nai, boy gabe soban. Aidung dihali gadongi dipakoring mamuse bonanai bui gabe soba. Jadi si penanam ubi itu pasti punya tujuan terhadap ubi itu. Dia akan mendapatkan hasil yang sangat baik. Hitana manguluon. Yakid doau adong bedo tujuata. Molodang adong dope sonari tujuata na manguluon, ya mulai saunari. Tabai kiamma. Sutung adong besiak kita rupani madok toema asal mamangulu. Asal mamangan. Asal mula-ulaon. Lau hala mangulas yulona, borhati bana mangulas yulona. Tapi dia tidak punya tujuan, dia tidak punya target. Sarupa doi songon na mangidu umur nuaing. Wah, adok kita na mangidu otik, tanga dong. Sudah itu kita na mangidu gudang. Dia karin aksal punga hudok, mulubuy niyan tulu diji tate. Wah, nakola 2, 10, 20, 30, 70, 80, mulubuy niya 100. Nah. Tak pola pangidu hamu 1/4, susah nok kamu. Molopola marumur 1000 tahun. Bah 3 generasi puangi. Dangarong bedong amon non. Saya dipakulingi hamu isi do hamu tehe, sen hamu ma. Eswarong bese jamat do tamu. Harus titikus pada tehe. 3 generasi nga gabe habit ko. Ang dumo be. Atar sasa generasi 2 generasi songonipe artina batujuan nepe tong unak pator bakku dang namarangan-angan kita daong. Jadi bukan sekedar angan-angan, tidak sebatas angan-angan, tidak sekedar cita-cita, tapi tujuan itu mau kita capai.
Molo sijek marpaung denai di dok ado teh tujuanna naing jol manadinggan na mau nebana. Gabe jol manadinggan maau ido ibana. Molo du keluar siap pejaron gabe jol manadinggan maau. Buhari bana asa jol manadinggan dang ulau ku besi songoni. Iman nanido na misi. Jadi visi dan keningan gabe jol manadinggan maau buhari bana mencapai dang ulau ku besi songoni. Ahado nanido ni ibana si songoni na denai sebelumnya kan ngadi jahahon tahan segala minna. Arung dupe warni babiat ahadui manangna ma babiat sinagan. Dihukum 5 tahun karena illegal logging. Apa bahasa Batak nasitak kusoban. Manak komano. Manang na akaipe alay na pasti tujuan di bana naeng jol manadinggam maau. Saya mau manusia yang baik. Sederhana dunia begio ni, tapi sesungguhnya sangat-sangat dalam maknanya. Ima nanido na visi, jala ido nanido na misi. Alania kamang dohot tamuinang, dang boy bertentangan visi dohot misi. Visi tanakin naing gabi ahahita, tentu mencapai yon, menggapai yon, ikonarong domisita. Ahado sipatu pauta. Kalau saya katakan tadi visi itu adalah tujuan, tentu mencapai tujuan ini harus ada upaya. Itulah misi kita. Ibaratnya kada danak naing sarjana ibana. Lalu apa yang dia lakukan? Tak mungkin ijazah jatuh dari langit. Paling tidak dia harus kerja keras, dia harus belajar sungguh-sungguh. Molohita aka na tua-tuaon na macari batutu naing gudang dapot tita bohado sa gudang dapot tita tutuan do aka upaya tabahid disi ngahudo nakisongon na manuan siswa nunidwe asing ni na mamupuk padenggat-denggat tomu se dapot tita ma aka hasil na denggan sian na taulay ima dang boy bertentangan visi dohot misi tai. Holani tutua kamang dohot tamuinang laho menggapai visi nakitujuan tai dak semulus yang kita bayangkan, tidak seindah yang kita lihat. Adong dua karintangan, adong dua katantangan. Molo mula kita tu bibelton, molo visi ta mangihuton hatani debata, molo tabukan no muse di Bibeli di Matius 5 ayat 10 dohot ayat 14 ahado didok disi ima visita dan mau seperti apa saya kita semua di situ jelas dikatakan Roma Tuhan Yesus madok gabe panodang gabe siramahita buka hamuan non Matius 5 ayat 10 dohot ayat 10 pati. Gabe panodang di portibion. Gabe siramahamu menjadi garam dan terang dunia. Ima tujuata, ima visita, ima cita-citata, ima nanaing sigapayota tujulu. Tapi amang inang untuk mencapai ini tidak seindah yang kita bayangkan. Ngahya hudok nian di jamita, dosa kita bermimpi seperti bulan, seperti matahari, cukuplah sebatang lilin. Lilin kecil terus menyala, meleleh sampai sumbu penghabisan. Jadi unak pola, ikosongo bintang mau, ikosongo bulan mau, ikosongo matahari, dosa. Lilin kecil cukup.
menerangi di sekitar kita, menerangi perjalanan kita. Alai ditik kita buat lilinon, hiado hita maniu palito kan, akamang, molo siya jabu den gaddope. Alai du kaluar hita siya jabu, ito roma alugu, rop, inda di yulus ma. Olo malau tu sedusubunai, lau tu sabuti. Jadi si pata menyelamatkan apiok kita, lilinon, si olo matahuli pi buti, olo mabuti. Olo si pata dak sadar jol may batu baju na buti, masok sok mabaju na. Songonima, naing dohita gabe panodang, asa tiur sude totu ikon ta upaya hodo asa sahat sinodangi tu tujuan na. Ima di Matius 5 ayat 10 tolu dohot ayat 10 pati. Molo huriat ta HKBP mangihuton peraturan ni HKBP didok visina di si tujuan na gabe pasu-pasu tu portibion menjadi berkat bagi dunia ini. Ima molo huriat ta HKBP. Naing songo dia HKBP tujolo menjadi berkat gabe pasu-pasu tu pertibion. Tapi untuk mencapai ini harus melalui tahap demi tahap, pergumulan demi pergumulan. Taboto do huriata ngameragam dilewati akahamaulon. Pernah sampai di titik terendah tahun 90-an taboto do gejolak di huriata. Tapi memang seperti itulah harus dilalui. Jadi songo kita do inuain, songo kita danak pekan, aitan pitor malojong kola tubuh itor marlojong taong. Jolo martugarang jo ibana buti, jong jo nanget, nang dilakaho buti madabu, dilakahon madabu, Roma makna tata, ina malojong ditakup, alai sebulan nai ngabojo ibana malojong buti tuka muse, sampai akhirna daktaraduhi tabe, molo ngamarlojong. Songoni mabuti tahap demi tahap. Lau songoni do nang dibaga sa turpukon, didokon, adong dua visita. Na parjolo didok disi, totu mamaritahon barita naulii. Barita hok kamuma, barita naulii, lau mahamutuliat portibion, jamita hok kamuma, barita naulii, tunasa natinopa. Jadi dakolan ulau ni padita marbarita nauli. Bukan hanya tugas pendeta. Molo opuye porus Justin Sihobing madok ba ngulumido jamita jala jamitami sihangulu honom. Jadi dakolan na jongjong di somar jamita tiki mangulu pehita ngajamita noni. Jadi ngulu tahun gabi jamita jala iru sa sitong na jamita na mangulu. Ay kan boy duduk taberek sa sahalaki buti gabi marsormina kita margobar kita nita manang nasongod dia pe gabi jamita do itu hita manang nasongod dia pe seseorang mau baik mau jahat gabi sormina do itu hita gabi jamita na mangulu do itu hita. Na padua kon marhite turpukot didok mamaritaon naung hehe Jesusi. Pasca ima pesta parningota di haheheon ni Tuhan Yesus. Tugasta mamaritahon naung hehe Jesusi. Jadi kita diberangkatkan, ditugaskan bukan memberitakan Yesus yang mati, tapi Yesus yang hidup, Yesus yang bangkit. Imalas ni rohata di bagasan sadarion. Alania kamang dohot tamuinang, hudok nakiningan, ima visita, ima tujuata, alai molo tabereng nuaing dison, dak semulus, dak segampang menggapai i. Adong dumanang napiga didok dison aka rintangan.
Alaina pasti di ayat 10 di dok, dipicang maganggu doho jogal ni rohana sida. Aidung di pabua si Maria dak persea, di pabua si Sianai dak persea. Bahkan di dok dia saplopati dipicang maganggu doho jogal ni rohana sida, ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka. Jadi kamang doho tamuinang, rintangan dan tantangan bukan pertama-tama dari luar. Di dalam diri inilah rintangan dan tantangan itu. Boydoi berupa kemalasan, kebodohan dan lain sebagainya. Dan di luar, ibarat ni mardala na kamang doho tamuinang, di dalani ayang bubatu na balgay dong, ata bering be. Ata boto pasidik ko ni. Najujut mabay tartuk-tuk kita, tersandung, adalah kerikil-kerikil. Saya pikir dak kacit duk tadege buti ago nita. Mau lepas ma tu mata di hari ni pati. Olo du si gudungun. Olo du gabe marsalau. Jadi rintangan, tantangan untuk mencapai tujuan itu tadi bukan di luar tapi di dalam diri kita masing-masing. Didok di bagasa trupuko dipicang maganggu dohot jogal ni rohana sida. Bohama ibana mamaritahu berita nauli ibana pesoporsea. Bagaimana kita memberitakan, mewartakan kabar baik Injil itu kita sendiri pun dia pun tidak percaya. Ai ganggu do rohana jogal na sumalin ngajogal jigil jugul jeng-jeng. Juking muse. Molo sinyal ngana yang ditinggal ho 3G masuk to 4G. Tokin nai Roma 5G. Anggon ngapar julu 5G. Jogal jugul jigil juking jeng-jeng. Hadupi muse. Bohama ibana laho menggapai ai jugal di rohana ganggu do ibana. Di sodono eksada persoalata. Saya bohama bahenon na pabali sibulis ibana pe jujuk do sibulison. Kan ido nakidisi babalion munama babalion nama sibulisinna. Hape jolma sibulison. Sibulis dak ya jolmao. Ay dahita ro na jujuk sibulison. Sibulison mamereng dongan na. Sibulison mamereng akan na dilabunga. Jadi sibulisipe ngagabi manganggur. Ay dangadong beulon na to. Ay nga usibulisan ibana sian sibulis. Bohama bahenon na majoput ulok, mamereng ulok pe nga mabiar. Arong dohu boto ama madabu cicak, ina soni buti. Cicak madabu, itor mangaka tua bingan ni natay. Dakpola hubabua mga idiyay. Moloy natay mabiar mamereng do warri kecoak lumaya do ora matay. Buhar pe majob putulog. Cicak do pe madabu. Ya Tuhan Yesus ngayon na. Cicak iko satu Tuhan Yesus. Mudah-mudahan kita na isono dangarok sonia te. Ido di bagas setrupukon joputan nasida main na ulok. Hape mamereng ulok pe bana nga mabiar. Setabi hamu rohana pe juk do manguluhi. Manguluhi doi molongain na asongon na sutabubi. Rohana moluluk kan soni doi bana. Manguluki do rohani inna. Itu roado bigio na tong pangalawi. Manginum rasun hamatean. Bohado pe musim manginum rasun hamatean.
Anong do jolma manginumay nga lipe joloy pici tigung na buti baru ipa masuk kay kibuti. Or rason mamaritahon barita na uli, mamaritahon naong hehe Jesusi, di si manak kinakatantangan ni gobarad dood di bahay tuhita. Jala sutuk tapikir lam ringat tantangan ni lam borak doy. Jala sutuk sotung dilebuk tadunwain tantangan ni. Hamwa kadongan sa hapor siyaw di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Godang dupian non. Manang naahan na pinarsita munaya kamang dohot tamuinang, manang ahan na taparsitai, sudihita na pungudison, ingot tamuma, pasti tantangan rintangan pertama itu muncul dari diri kita sendiri. Ini yang perlu kita singkirkan lebih dahulu. Kalau tidak, sampai kapanpun tujuan kita itu tidak akan pernah tercapai. Alani marhite haheheon ni Tuhata di bagasan sadarion, marhite kebangkitan Yesus, marhite perayaan Paskaon, kita diberikan semangat baru, kita diberikan hidup baru, supaya apa yang kita impikan, apa yang kita cita-citakan, apa yang menjadi tujuan kita, semangat kebangkitan Yesus ini menjadi motivasi, memotivasi kita untuk mencapainya. Idua sadidok di topik ni minggu tai huaso ni haheheon ni Tuhan Yesus. Boha marhuaso margugudui lahu menyemangati kita, lahu madungdung akan ataparsitai, lahu madungdung aka na tabay nakininga songon visitai tujuatai ikon hilalauta haheheon ni Jesusi mabuan semangat dohot ngulu nai baru tuhita. Hata ni Tuhata di Matius 20 ayat 20 di dok, saya na dong anakku dohamu ganu pari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Sekalipun ada rintangan, ada tantangan, tapi yakinlah Tuhan senantiasa menyertai dan menuntun kita. Nang pedidongani debatahita, adong akarintangan hambatan nakiningani di lehon pos ni roha tuhita saluhutna. Selamat Paskah madihita. Amin. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton tubagasan rohanami. Asa di parbueho katami Tuhan akaparbue na denggan. Parbue na tonggi dayon nami, dayon ni nahumaliak kami. Pasu-pasu las ni rohanami di bagasan sadarion, di namar pesta Paskah kami, makalason ari haheheon mi, haheheon siad namate, gabi semangat nai baru, patubu pakirimon nai baru may dihami, madungdung akan nahu parsita hami, tuaka ari nanaing ro. Ali Tuhan pasu-pasu ruasmu. Siya name metrodi na magudang, pasu-pasu na nga kaparsauran nami di tonga-tonga ni Huriam. Padaw aka abat-abat, padaw Tuhan aka pangguturi, aka nasumak kalomohon hadameon di nahumalia kami, di tonga-tonga ni negara nami, bangso nami, di tonga-tonga ni Portibion. Pasonang rohanami Tuhan, patupa aka perayaan-perayaan di Bagas Jorom. Paholak kami sianaka na manggugay parsauran nami. Asima roham dihami Tuhan. Hubuak kami di tangyang nami. Aka aparat keamanan TNI Polri naung bekerja keras jala naung berusaha na sida Tuhan berupaya lahu mengamankan supaya tercipta keamanan, kedamaian ketika kami melakukan ibadah seperti ini. Marhite aka usaha nasidai gabe sonang soharibu-ribu kami Tuhan. Patupa perayaan sisongonon. Pasu-pasu aka amanami di aka ulaun nasida. Lehon gugu, lehon hahipason. Padau sianaka parsahiton
padau Tuhan sian aka ragam ni aka hamaulon nan yadupan nasida. Marguguma aka panggonggo minami sian tingkat pusat sahatu daerah terlebih pamarenta nami di kota Singkawangon laho manguluho kami mabuak kami tuaka hamajuon doho tuaka napinarsita ni pamarenta nami di luat namion. Asima roham dihami Tuhan, pasu-pasu mahami di bagasan goarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di hamua kamanami dohot inanami anon ditikimulak kita sian bagas joroon siapitu akainatan non mabagi telur paskah tuhita songon hataridaan ni sadarion laos parheheon ni paropuan di Sadok Huriata HKBP. Telur itu adalah simbol kehidupan, lambang kehidupan. Marede mahita laos tapapunguma peliata. Oh
Nunga hehe tuhatai nunga monang ibana maralohod dosa sibulis dohot hamatean. Ahama siulota ala ni haheheon ni tuhatai. Ikon hehe mangami jala hobas mangami ulau na denggan jala hatindak nami mahahehe tu akadongang mamaliak kami. Nunga hehe Tuhan Yesus yan namate. Ala ni borhat mahita manopot aka ulaw tabi di bagasan las ni roha. Tatangyakon ma pilihat tatuadupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami maho ala naung ditubuho ko hami padua halihon sian godang ni asini roham tu pakirimon na mangulu marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi di hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami na marlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai nunga talu sibolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar behami mida hamatea doho soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugiho kami sian hamatean tu haheheon sogut alani i ubahen hupangido hami saya asi maroham patugu mahapor siyaw nami maniop barita na ulii asa unanggang rohanami dinahubulus sami hamatiani say sungguli marohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parrohaon na buruhi asa tarulaho kami paranginay baru say pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan napedem roha jala hehe sian dosa nabi say papos marohanami makaporsiai naung mardame jala mardumu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu say pasabam jala pamalum ma rohanami topama rohanayas dohotod di na marsihohot di bagasak kami asa taparjongjoko kami naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung jumulo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon sitaono di hasyanganon say apuli ma akan namatean nadangol na pugus na somarina akan namabalu dohot akan namalungun tu banua gijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu, say roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan,
palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi bagasad dame, jalo hamuma pasu-pasu sia debata mata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaurhon madamena tutodim. Amin. Selamat Paskah marihita sa luhod na. Oras marihita. Pinangido macho sa tokit to akado nga parhalano jongjong mahita dison ala naing tabain video singkat sa otik. So madok mauliate to Kapolres do jajaran na suaksoni nang to TNI